Мускавра ака уйӑхӗн 22-24-мӗшӗсенче хальхи самана кондитерӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫак конкурса пирӗн ентешсем те хутшӑннӑ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче вӗренекен Людмила Румянцева пӗр номинацире ҫӗнтерме пултарнӑ. Конкурса хутшӑнакан ӗҫсене тӑватӑ номинацире хакланӑ. Студентсем тата профессионалсем хушшинче чи лайӑх кондитера палӑртнӑ. Шоколадран тата сахӑртан хатӗрленӗ ҫимӗҫсене хакларӗҫ. Ӑмӑртӑва Мускаври, Ростоври, Пятигорскри, Шупашкарти тата ытти хулари кондитерсем хутшӑннӑ. Шупашкар студентки 14 кондитерпа пӗрле ҫамрӑксен категоринчи чи лайӑх кондитер номинацире тупӑшнӑ. Вӗсем икӗ сехет хушшинче торт илемлетнӗ. Людмила Румянцева чи лайӑх кондитер ята тивӗҫнӗ.